Pandakali pano tikufuna tikupatsireni interview imene anachita ndi Boni Kalindo lero pa 23 Julayi 2024. Boni Kalindo wafotokoza zinthu zambiri mosaopa, mosanyengerera komanso mopanda mantha. Taonerani tikumvera. 2019 ndinaona kuti Amalawi ali pa mavuto kwambiri ndipo naona kuti simalo abwino kuti ndipitirire. That's why today simuzamva pakuti Boni Kalindo akupanga ati zandale ndi wachipani chakuti ayi ndinaganizaso zotuluka mu UTM. Komano tibwere apa mukuti kumene kuja kuchitika zambiri zowola ndi ziti zimene munazoona inu 5 years kuti izi ndi zowola Ku parliament ndikumvesa chisoni. Mabiru ambiri amene amatuluka kumene kuchako amapangidwa pass ndi mabiru amene amapangidwa pass after ma MP bofi aboma komanso opposition atapasidwa makobi kuti tiyeni mukapanga chipasi ichichi on top of poor Malawians, at the expense of poor Malawians. Zambiri zimene zimachitika ndi nkhani ma allowances yawo akangonena kuti ife sitilowa mu parliament nthawi yomwe within an hour kumakhala kuti ma allowances yawo aonjezeredwa, and yet munthu wokuti ndi nesi ndi mphunzitsi wa polisi wa ame kuti boma likhale ndi chililo lowonjezera ndalama sizimathekayi. So kumene kuja kuli za chinyengo zambiri. Nkhani ina ya chinyengo imene ili kumene kuja ni nkhani ya ma pension. Pali anthu ena paja uphungu khala MP amangolola wina aliyense ngakhale osapita ku school bola unene kuti uzizwa kuti how are you, uyankhe kuti I am fine and how are you. Ena amalowa nyumba muja mwina kwa 5 years 10 years koma sanalankhulepo sikolo limodzi. So ambiri samazindikira ndiye kuli pension imene amalandira phungu ina aliyense kumene kujago amaberedwa ambiri aja kuliza chinyengo zambiri. Yes. Moti nuso malandira nawo pension kuti munakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo. Yes, ndinalandira nawo pension. Koma pension yangayo inali ndi ma gray areas okuti pano pamwe nasindira nkhula zambiri chifukwa chenkhani ili kwa lawyer koma munali ma gray areas. Mufuna mukajeso zijazo zimene mukuzinena kuti amangodyera Malawi inu mufuna zimene zokusira. Ineyo ndili entitled kapena ndili entitled kulandira chifukwa choti ndidakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo. Bwanji simunakane kuti ine ndimangofuna kungoyimira anthu osauka izizi zanu za ndalama ndi zina zotero zenayi. It is an entitlement. Aliyense amene ali kumene kuchama enela ndile ndalamayo ndekhaya umayima kulankhula kwa zaka zimene wakhala mpali amene kasuma ima iweyo kuyenera ulandire ndalama ameneyo. Koma chifukwa chakusazindikira anthu ambiri anasekedwa kumaso kwawo samadziwa zimene zimachitika ku parliament. Oti ngati kuli institution imene ili too corrupt ndi parliament. Mwati simmafunaso mutapita konso. Koma 2019 tinakuonani munapita tu ukayimirira ku Blantyre. Yes. Why did you do that? That time tinali tikuyamba kumene chipani cha UTM and ndi malemu chilima titaona zimene timafuna kuchita achieve timaona ngati together tikoza kusintha dziko lino koma the system is the same. Moti munaona kuti kumenyerera ukukwa asikugwira. Pokapo kutabwera president wina munthu wina amene azasinthe zochitika za ku parliament, amene azasinthe kunena kuti azaziwise dziko la Malawi kuti udindo uwu siwopitira ku skulu ndiongosankhidwa ndi azatembenuzo sungakhale masalary kuti salary zimene amalandira ma MP azizalandira na anthu auku amboma maziphunzisi manesi anthu aku agriculture anthu a police faje kumene chako kuli ndalama zosewereza zimene chazo zikanakhala kuti ndalama zakupereka kwa Malawi aeni yake ziko lili kuyenda bwino kuti ifeyo aku parliament tizikalandira ma allowance chifukwa ntchito yathu ndiyotumikira anthu. Okay, before we go deeper into the system ndimafuna tibwereso pa nkhani yomangidwa ija. Yes. Ena akuti zina zomwe mumachitira dala
kuti apolisi azikumangani cholinga muzitchuka akalindo mukhalebe relevant kwa Malawi. Inu mukhoza kulankhulapo zotani? Mukuti tu ena osakhala ena kuno ku Malawi ndikomvesa chisoni chifukwa china chilichonse anthu ambiri amachitenga negatively. Sindikukhulupirira kuti alipo munthu amene angangobadwa ndi cholinga kuti azifuna kumamangidwa. Kundende tolo kukhalako 2 minutes yokha inuyo popeza simunamangidwe, koma 2 minutes imakhangati wakhalako zaka 100. Kundende simalo wabwino, especially so ndende zakuno ku Malawi. Ndizomvesa chisoni zosiyana ndi maiko ena ato anthu ena akapita kundende amakhala ndi bedi yawo, amakhala ndi toilet yabwino ya flash, amakhala ndi matishu, amapasidwa menu yokuti usankheza kudya zimene ukufuna kudya siku limenelo. Osakhala ku Malawi, ndende za ku Malawi ndikonunkha kwambiri, kwa nsabwe, kwa nkhunguni, mulibemo ventilation, mulibemo mabedi, umangogona pa floor. Ndipo ndi ndende zokuti sungafune somondo kukhalako. Ndiye ndiopenga yekha amene anga mafune kuti azipita kundende kucha nde akamanena kuti ndimapangira adala. Ndi nkhani yomvesa chisoni chifukwa ineyo ndimapanga zimene chosakhala chifukwa cha ine. Ndimapanga chifukwa cha Malawi osaukacha. Ndipo akamandimanga muja asamandimanga tena. Amanga koma pano si madandaula kuti akutulutsani mwachangu munatulutsa audio kenaka kuti andikudandaula kuti ulendo uno anditulutsa mwachangu chifukwa chani madandaula kuti akutulutsani mwachangu ananditulutsa mwachangu chifukwa choti ine ndili pa mission yochita appreciate ndende zonse muno Malawi. Ndipo ndipuli yangaso kuboma la Malawi kuzera ku Malawi Police kuti mukandimanga musamandisiyeso ku ndende yomweyo imene munandipitisa kale azindiyendesa chifukwa ine ndili pa mission yokuti kusogolo kuno tizakonze ndende zathu. Yes. Ndemu mapangira dala. Kuti akuti akutengeni kuzomba akupitiseni kumpoto. Asini kupangira dala pese ndikungwapempha kuti akanditenga akandiona kuti ndine olakwa azinditengera kundende zina chifukwa ndili pa mission yochita appreciate amene akukhalira akaidi chifukwa cha kuzunzika kwambiri. Kumene kuchako kuli ndi malo amene akuchita bleed matenda, ndi malo amene anthu akungomwalirako chifukwa cha condition ya ndende. Ndipo nzomvesa chisoni kuti ngakhale andale athu amayiwala kuti siku lina nawonso azabwera kuti akanayenera nthawi inoyo akonzeretu ndende zathu chifukwa siku lina iwo ajaso azapita kumene kusi. Nde ndalama zolipira maloya mukumazitenga kuti milandu 12 koma mumakhala zokuti muli ndi loya ndipo mukuyenda nawo kuzomba kubalaka kumangochi kulilongwe mukumazitenga kuti ndalama zimenezi? Choyambirira ndithokoze Mulungu. Chifukwa ndi fusoso limene ine ndimazifusa so mu mtima mwanga mukuti ndi chifukwa chani Ambuye mmapanga zimenezi. Koma Mulungu samasiya wake amabweresa ma wonders. Simungakhulupirire kunena kuti ndalama zimene ine ndimalipira kwa maloya kapenanso ndimayendera kumayendera mapero zimachoka kwa Malawi. Komanso aliko anthu ena amene anabadwa ndi umunthu amayiwalira ntchito yawo kuti ntchito imapasa ndalama ngati maloya. Palitu maloya ene amangobwera kuti andithandize. Koma sindikufuna kuchula mayina koma aliko ndithu uko kunja uko motamangokulondola ni kungokuthandiza kungondithandiza. Ena so amachita kumayimba mafoni kuti muzakapita mulandu ina muzatuze tizakuyimirira chifukwa chani ntchito imene ndikugwira ndiyogwirizana ndi zimene ya Malawi yakufuna. Ena akumati akumakutumani anthu ena andale kuti muzilankhula komanso muzichita zina ndi zina zimene mukumachita akalindo kusokoneza boma ili. Ndinkani yosekesa kwambiri kuti kapenanso ndi chipani chokhacho cha anthu ofoira kapena amisala amene angamandipasa ine chithandizo koma mawu alake ndikajambule oduyo yo atukwana yo azuzula chifukwa ine sindimaona kuti ati uyu ndi wa MCP, sindiona kuti ati uyu ndi wa DPP, sindiona kuti uyu ndi wa UDF, sindiona kuti uyu ndi wa Ford. Ndimangoswa olo mu UTM momo ndimamenyanso nde ine sinditumidwa ni munthu koma amandituma ndi Amalawi. Ndimangofuna kungoyima chilungamo chifukwa chilungamo ndi mwano. Chilungamo ndi mwano. Ngati sukhala ndi mwano sungayime pa chilungamo. Yes. Nde ino mmangamba wina aliyense. Ine ndimangongamba olokongo no kuzodi yake ndakungambapo ndi sonnet. Ine sindimanyengerera tu ya ine mangoyima pa chilungamo. Fache kukuuza ni kuti azodi yake masuka mukuoneka ngati muli biased. Ndi chilungamo ndikufuna kuti muchite improve. Ndi chilungamo chikuzo. Ndikufuna kuti muchite improve from where you started from because Zodiac has been there and he has been giving us good stuff all these years. So kukuzuzwana lero kuti mukoneka tungati mukukonderako pang'ono eti
si mwana kuti koma ndi chilungamo akufuna amalawi azimva bezokoma muzikhalabe number 1 monga mmene mwakhalira number 1 zakazi mmene munachitira ulendo uno kuti angokumasulani nthawi yomweyo mukupita ndikukatulusa timaaudio kuyambiraso zija zimene anakumangirani zija ndikuyambano kusindika. Should people really take you seriously kapena it's one of those sewero? Ineyo sinimapanga sewero pena paliponse. Even here pamene tikulankhulana ndi inu, you are able to see kuna kuti ili ndi sewero komanso ili statement isi sewero. Ine sindipanga sewero pena paliponse. These are serious matters. Chifukwa izizi ni nkhani zimene zikuakhuza Malawi siku ndi siku. Amalawi tu leya akuvutika kuopsa. Ndipo zimamvesa chisoni kumthai zinaso kumagwesa nsonzi. Maona ndale akutumbuka kwambiri ndi ndalama kuma taxpayers money. Kumaba ndalama za anthu osauka, kumakafupa ndalama za anthu osauka. Chikhalire nicho anthu pali madera ena kumadera kwawo kulibe konga khale njiko, kulibe konga khale sukulu, kulibe konga khale olabati ntukula pakhomo. Ntukula pakhomo ujatu ndi political gimmick, njira zokuti azichitira siphoning government money ndikumakapereka kwa azibale yawo. Ndizomvesa chisoni. So ine sinimapanga zaji bwana kuti ndizingopanga mwakuti po jambula zimene zijazo ntatuluka kundende ndi chizindikiro chooneka kuti ineyo am a true fighter. Nimangoyima pa chilungamo ndipo ndimanga sikunga ndimisene kuti ndichira. Ndimafuna pankhani meneyo kuti you are a true fighter. Mumangoyima pa chilungamo. You are calling yourself a human rights activist. Yes. Mukumenyera ufulu wa ndani komanso pankhani zake ziti. Ine nimachedwa kuti ndine Boni Kalindo, president wa anthu osauka. Ufulu umene ndikumenyera ndo anthu osauka. Ndipo pakale panonso tu zapitiliratu zankerankerabe chifukwa ngakhale ulo wa polisi ndikuyamenyeraso ufulu. Faja polisi sotu ndi anthu amene akuvutika Malawi muno. Ngakhale ulo wa omwe wakumangani wamukwamenyeraso ufulu. Inde aliko ena chama tama umafuna kumaitenga polisi jangati yawo. Ndi amene jadi kuyamenyeraso ufulu chifukwa ngati kuli mtundu wa anthu umene uli ovutikisisa kwambiri. Number 1 pali ya polisi, number 2 pali ame, number 3 pali civil servants wonse in general. Mukapita ku ame lero mukapeze kuti kuli timati lance corporal komanso kuli private soldiers amene ajawo ambiri aja ndo okwatira amakhala kunja kwa barracks chifukwa cha 1 kusowa nyumba. Lero house allowance yawo inachosedwa, privilege ya mazi inachosedwa, magesi inachosedwa, akunena kuti achoke kumene ali kumarenti kuja akabwere mbarracks. Ndefunso ndionera kuti ku barracks kuli nyumba. Mukapita ku polisi mungopita pa area free pompapa kapena ku area chani pafupi ndi ku company ya PMF mukaone nyumba zimene zili kumene koko. Ena akumachita kutenga doti ndikungomanga okha kuti ana azigona mmene mu. Tapita ni kukanjeza, tapita ni kunzuzu, tapita ni kunzomba. Mukamba chisoni ndi anthu omvesa chisoni. Polisi inali yakale ili ni ma helicopters not today. Ame inali yakale anthu ajakumlandira mabifi. Ni tini fish, nyemba, chani mikaka. Koma lero andali atalowa ataona kuti ili ndi dimba lawo lokubana makobiri anathesa zonse zija. Ndiye ufulu umene ndikumenyera sawano pakati panopa at a national level. Ndikumenyera wina aliyese maziphunzisi amene akuvutika, manesi akuvutika, komanso pamwamba penipeni anthu osauka akumesi. Ndi zinthu ziti zimene inuyo pakadali pano Boni Kalindo mumayima nkunazo kuti ineyo ngatomenyera ufulu ndamenyera ufulu wa Malawi osauka amene ndikuayimirira ichi ndinatere ndipo izi ndi zimene zinachitika. Number 1 kumbukirani nkhani ya tollgate galimoto yaing'ono imachajidwa 3.7 koma ifeyo Amalawi First nthawi imene tili ku CCTV tinamenya galimoto yaing'ono ndi 1000. Tikanena kuti tollgate amadusapo suwa galimoto yekha. Osauka ujanso amakhonza kukwera matola. Tikukwera mgalimoto muja chifukwa zimene zingachitike pa tollgate ikachajidwa mtengo. Ndikuti so mtengo wa anthu okwerera azima umakwera. Ama minibus mtengo wawo so matani umakwera zimene ziyazo inenda pangapo. Tamenyerapo ifeyo ufulu ofuna kuti ana sukulu azikhala ndi ufulu wawo okuti akamapita ku sukulu kuja khanga dali achikatolika azionesa kuti iwo ndi achikatolika, achisilamu nawonso azivala hijabu yawo. Tamenyerapo ufulu kuti boma lisise zinthu zina ngakhale kuti ndilosamva. So pena timayima chonchi ndikumula lizuzula boma ndimaona ngati ndi nkhanza koma abomaja akakhalanso pena
amatha kusintha zinthu zina kuti asazipange. kupatula ya togeti china ndi chiti chimene inu mumati inedi I'm worth to be called human rights activist. Inetu mukamvesera ma daily audios yanga panali nthawi ina imene ku prison amafuna kuti anthu onse aku prison pakutha pamwezi aziyadula ndalama ati zimene zozo za welfare zimene jatita inena nkhani imene inalesedwa a prison kuti apasidwe promotion akuyenera kuti apange interview yeti chikhaleno cha ku police amangopangidwa promoted zimene jaso ineyo nditazilankhula zinasintha. Boma lapanga khala kumapanga ma program osiyana opinja anthu tikangojambula mu audio kapena kungona kuti tipanga matemo zimene jama zisinda so ndipayima very tall ndikumasangalala kuti ineyo I have achieved. Mona zaimapo very tall for the first time kuno Malawi munachitisa mademo oopsa kwambiri ku northern region, yes, ku southern region kuno ku central region komanso ku southern region. Mutamaliza ma demonstrations amene aja munazati yes, zinamveka kuti mwakanganako ndipo inu mwalandira chithumba. Munazayankhulaponso kuti Malawi si munthu omufera. Yes, kunali ku Zodiac konkuno kumenenso anzanu ena anandipangapo interview yondifunsa kuti ndi chifukwa chani mwakhala pay akalindo simukupanga ngati kale ndi nanena kuti Malawi si omufera. Reason imene ndimalankhula zimene ndimanena kuti ineyo nthawi imeneyo ndinaza bebayo ndimayikidwa ngakhale m'matipi dziko lonse ngakhale m'maminibus amakamba zaine koma nditamangidwa sopano napezeka kuti ndili ndekha opanda ololoya ndi nanena kuti Amalawi akuoneka kuti samaziwa chimene akufuna pokapo tizapange mademo agulu ineyonso ndizabwerera pansewu koma ndakumana nazo then later on tinapanga a group of activists limene tinayambiranso koma ena sana amve bwino amaona ngati kunena kuti Amalawi so afera meaning kuti ine ndimafuna ndisiye ndimanena kuti ndizipanga izi pokapo tikamayenda ngati gulu so we have Malawi First imene muli magulu osiyana kumbali ndi kuno akalindo. Yes, mudalandira kukabanzi nthawi imeneyi tindalama tochepa ndithu munalandira kukhala chere kwa kanthawi. Ine sindinalandire ndalama ndipo ngati ine ndinalandira ndalama waboma amene anandipasa ndalama abwere pano ndipo ine ndifuna ndinene pano ku mtundu wa Malawi moyang'ana kamera yanuyo wakhala akubwera aboma kuti azindipasa ndalama ndisiye activism koma ine sindingalole kuchita sacrifice mwazi wa Malawi chifukwa choti ndilandire ndalama. Akati apo kunatchuka kuti ine ndagulidwa Hama ndagulidwa VX ndi aboma inetu samangooneka chonchiya inetu ndili ndi zinthu zanga zimene Mulungu anandidalisa nazo ndipo ndimasangalala kuti Mulungu anandipasa zinthuzo komanso Amalawi azindikire kunena kuti ino so short amapanga ndalama zanu. Ndine ndalama zangatu. Mapanga chani? Ine ndine wa business ndimalima mandimvesa. Sometimes ndinati magali moto ndili nazo zanga komanso above everything ndinali member wa nyumba ya malamulo susonza kuti ndingakhala opanda njinga so kuyiona ine ndikuyi amaona ngati kukhala activist ndikuti munthu uziyenda pawiri bala Mulungu anatiuza kuti tikagwire ntchito mosiyana ena anabwerera kuti azitengamo ndalama ena anabwerera kuti azapangamo chilungamo ndi ine ngati ndabwerera kuzatengamo ndalama Amalawi ndi amene atachite jaji ngati ine ndabwerera mu chilungamo Amalawi omwenso ndi amene atachite jaji. Masiku apita omwewa munachititsa msonkhano wa atolankhani. Who sponsors those press briefings and your demonstrations? Thank you very much. Mafusa ulanzeru kwambiri. Ndafuna ndikuuze nikunena kuti Amalawi akufuna kwabwino osaukawo timati ine ndikamapita ku ndende amasonkha ma 5,000 ma 10,000 tikamafunanso kupanga press briefing amasonkhaso Amalawi omwewo ndiye zimene zijazo zimachokera kwa Amalawi. Samangobwera anthu a business kayandani kulinkhani iwe mwalaye tabwerani muyikambe pa press briefing ndalama nkukupatsani. Ku Malawi kuno kuli anthu amantha koopsa ndipo ngati kuli dziko
ambiri amaopa kumangidwa, ambiri amafuna zikhala connected ndi anthu andale, choncho amaopa kuti abwere azatipase chithandizo. Koma chithandizo ndichi timachifunadi kuti chizichokera ku zipani, chizichokera kwa anthu osusa, chizichokera kwa anthu a Malawi eni yake. Mumafuna ndithu atamakuthandiza chifukwa nkhani zimene zazo timakamba zijamwa chisanzo zimakhala zokuchita affect you. Fache atati lero li mu office ya president muli vacant. Right? Amene ningaime o president sinetu. Angaime ndi ya UDF, angaime ndi ya Ford, angaime ndi ya DPP, angaime ndi ena Siboni Kalindo. Ndiye timafuna kuti iwo aja azitenga nawo mbali. Koma asogolera athu akunoko ndi makape kwambiri. Asogolera athu ndi makape ndi makawas amantha amafuna u president koma safuna kumutengera munthu osauka kumuyimirira kumulankhulira koma amafuna u president. Koma amafuna ife tizimangidwa chonchi. Ndiye akati azikulembera message kuti that is good. Tikufuna msogolero kuti akapite akapange matemo. Akachoke pa community pacha osaopa mfuti. Ino ndemo mumazitenga kuti ndinu katakwera. Ineyo mulibe mantha. Mantha chani. Munthu umakhala ndi mantha ukakhala kuti you are doing a wrong thing. Ndiye umakhala ndi mantha. Umakhala ndi mantha ukakhala kuti wadya ndalama zawo. Chifukwa pali ena ma activists ena ni ma blackmailers. Amaitenga nkhani ija ndikuiuza kuboma kuti tifuna tipange mademo. Aboma akayimbira kuti pali tuka 5 million apa amabwera kuzatenga not Boni Kalindo. Modi tsiku lina lake mmafuna mutazayimirira u president mdziko lino? Ineyo maganizo amene ndilibe. Ine ndimangufuna kuti ndizamuone Malawi akudya bwino, Malawi azamutumize mwana wake ku sukulu. Chifukwa tu andale tu ndi anthu ofoira. Zimene tu amafuna munthu wakumuzi. Amangofuna akhale pa ntchito, akhale pa business yabwino, mwana wake azipita ku sukulu, iyeyo akaweruka azaje ndi mkazi aje. Samafuna kukapempha wandale. Koma andale anachita create platform yonena kuti asowese ndalama monga amene apangira awa MCP. Asowesa ndalama muziko muno, ndiye inu muzipita muzika apempha iwo azonena ngati ni milungu. Wamene wasowesa ndalama? Ndalama imene muli nazo ndati ndikusejeni mukhala nazo. Mungopezeka ndiwo chiyani yoto. Mpesi mwana muna mpezeka matishu. Mama, ndalama kulibe. Ndalama asogoleri anzeru amatenga mafupa ndikumpasa galo iyo azidya bwino minofu yawo koma akuno akudya mafupa okha akudyaso minofu okha malimo kuti mwina bwezi pano akumati pang'ono pokha ndalama jayizichita sagreta anthu azipanga ma business yawo so comfortably not in Malawi. Chifukwa chani asogoleri athu ndi ajera. Munakhalako phungu wa nyumba ya malamulo nthawi ya chipani cha DPP. Munaliso phungu wa nyumba ya malamulo wa DPP. Mukusiyanitsa bwanji mmene zinthu zikuyendetsedwera pano mdziko lino ndi mbuyomo? It has gone to the dogs. China chili chose nchosokonekera. Apapa dziko lapita kwa agalo. Apapa cha salapo ndionena kuti kodi ndalama mawa kukacha ndipanga ndalama zingati ndizitumize kunja ndikasunge. Kodi kunja kukacha abale anga ndi agulira magali moto angati. Alibe nthawi yoganizira munthu wakumuzi. Kale lija nthawi yabakiri muluzi kunali starter pack. Nthawi ya bingu wa Mutalika kunali fertilizer wochipa. Nthawi ya Joyce Bana zimaija waesesa. Peter Mutalika nayenso naye anayesesa kumbali yache. Ndipo nthawi imene jayo mukayangana ngakhale olo mafuta ogulira galimoto analipa mtengo osikirako. Koma awawa akuoneka ngati khaya analipa luzu nthawi yaitali. Fache chaka chimene akanapanga mawonders a MCP ndi chino 5 years inoyo. Koma apeza kuti mu 5 years mo akhala ngati akhala saka 15 kuonongeratu. Khoswe yakama muluma munthu amamuluma ndikumampeperera osaziwa kuti akulumidwa koma awawa koma munali patsogolo pushing for this government kuti iwine munachoka so ku DPP. You were pushing kuti boma limene lero mwafika boma nazo kuti dziko lili manja mwa agalo. It has gone to the dogs and I want to repeat this statement without fear. This country has gone to the dogs and paka nakhala kuti boma pezeka mwayi okuti anthu achite transfer Malawi muno akana salamu achakwera ndi abale yawo. Ambiri akanapanga transfer ena kupita ku Mozambique ena ku Zambia chifukwa Malawi akuzunzika kwambiri ena akanapita ku Tanzania. Tikunena pano 3/4 ya Malawi ambiri ali ku South Africa koma akuvutika. Ali ku America. Maziwa ntchito zimene amagira anthu aku America. Mutati mufufuze mbapeza kuti graduate koma akumuvezeka munthu okalamba uje ni kabudula. Munthu akusiya certificate yake chifukwa chani ma policies yako no ku Malawi are very very what I can call stupid. My policies has no very good programs but no implementation. Kuli program ina je kupita ku Bagamoyo kapena iya tukupita ku Kasia. Yes. Mupita ku Kasia? Yo ulendo ndo Kasia tu. Simunafike so Kasia ko. Iya ili pa jaba majeda pa ya wengine.
mwakhala mukutulutsa ma audio nkhani mwayamba ya Malemu Chilima kuti munauzapo zakuti mwakhala mukutulutsa ma audio onenapo nkhani za imfa ya Chilima, makamaka mukumati chani? Ine sinatulusepo audio ya imfa ya Chilima, ndipo ndi madaba kuti aboma anabwera kuzandigwira ine kuti natulusa audio ya imfa ya Chilima. Of course nkhani ili ku court, ndeti adikira aboma kuti akachite proof kuti ineyo ndinachulusapo audio ya imfa ya Chilima, koma ndivomere kuti ndakhala ndikutulusa ma audio owachita uoni amalemu a Chilima kunena kuti bwana tituluke uyi singwirizano uwu ndiwolose ndikakutafune zimenezo ndenda khanda ndikupangapo ndipo koma zangozi tumwe kambapo kwambiri ma audio ena magamba zokhuzana ndi ngozi imene inachitika. Yes, zangozi ndakambapo koma osakhala kuti Chilima anamwalira bwanji. Zangozi ndapangapo kunena kuti boma ngati boma is a big enterprise, zitheka bwanji vice president ndege yache kusowa ndikukatenga 27 hours osayibeza kusonza kuti kunoko tilibe capacity, kusonza kuti even ulonkhondo itabwera m'Malawi munomo ndiye kuti asilikali ame aze ayimbira auko kuna kuti akuluakulu kunja kuti ku adatu tipume. Izimenezo ndiye ndalankhulapo ndipo sindikukana ya ndalankhulapo koma sindinanenepo ine kuti Chilima anamwalira bwanji. Oyi tingofuna tikudikiraso nafe chilungamo chifukwa Malawi akudikira chilungamocho. Nde inu makamaka ku police ngati kulibe equipment akulire equipment, ku PVHO ngati kuli lero lino muzaone ngakhale ma city assembly ngakhale ma firefighters alibe ngakhale magali moto. What was your expectation mutangomva nkhani manager yonena zokuti ndege ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko sikuoneka? Expectation yanga ndi maganiza kuti mwina ndege yasowa mwina yakatera dziko lina, and I expected the best. Sinayembekezere kuti tikuona zimenezi, ndipo ngakhale ulo Malawi yambiri sanayembekezere kuti azamva uthenga umenewu. Chilima mukuona kuti imfa imeneyi isokoneza chipani chifukwa inu munali komweko ku UTM, munalinso mugulu loyambitsa chipani chimenechi cha UTM, munalinso mugulu loamema Chilima kuti achoke ku DPP abwere ndithu ayambise movement imene later on inali UTM. Mukuona kuti imfa yawo isokoneza bwanji chipani cha UTM? Imfa ya Chilima yasokoneza kale chipani cha UTM. Yasokoneza kale. Tikunena pano muli makampu kuli kampu ya Michael Usi za mzimu wa Chilima, ndiye kuli kampu ya ma ministers amene akakamira kuboma. Mind you, achipani cha UTM anatulusa statement kuti yo atuluka mungwirizano. Kodi inu amva. So chipani chija chasokonekera kale, ndipo ndizomvesa chisoni kuti kumene kujaku kuli asogoleri ngati Amayi Patricia Kaliati, Akambala, Awireti Kalonga, Louis Ngalande, Amasangwi, Amakondi, onga anthu ozindikira Mayi Makuta ozindikira kwambiri amene akanakonza kubwera onse pamodzi ndikukambirana how to protect the party. Koma vuto lakuno ku Malawi mwaziwa ngati limene limativuta kwambiri anthu ndalama, kumene munjamu kutero kwa anthu akulandira ndalama, andi imfa ya Chilima anthu ena alemererapo ndisoka kwambiri kwa iwo amene kulemererako kuchipaniko ukumboni mulina waka kuti anthu alandira ndalama kumene zinthu zimachita kuoneka zokha. Ma statement ya munthu amakhoza olomene ndikulankhula pano Amalawi are able to see kuti ine ndikunama kapena ndikunena zona. Statement ya munthu imakhoza kumugwirisa yeka. That is why kuli intelligence. Anthu ambiri mu UTM uja akusintha malilime, tangi yawo ikusintha, umangoziwira kuti uyu walandira ndalama uyu. Kutero kwa imfa ya Chilima ena alemera kopya chifukwa chani MCP ikufuna ioneke kuti yo ni making ndi akuyuza sopano UTM ija kuti igawanike chifukwa akuziwa kuti akangosiyana ndi UTM ngati a UTM sakhalabe uko basi zathera bombo zawo. So ndizomvesa chisoni kuti these people instead of inviting each other to a round table akungokangana. Zachitika pa round about yakameza pamene vice president ana amayendera ku Southern Region
is a sign yonena kuti ino ngati ntolankhani mudziwe kuti all is not rose in the UTM. Kwatulukaso kalata dzuloli ema concerned citizens amu UTM, just know kuti all is not rose. Atatulusa statement kuti koma statement imene jati ndi yabodza atu yama concerned koma Malawi aonatu Malawi aona kala ilipo ija ndi ya UTM. Komanso kunatuluka statement kuti yo watuluka mu mgwirizano ndi chifukwa chani ujene aja ma ministers aja ali konko. Komanso ine ndikanakhala kuti maimbekezera kuti nawonso atuluke ndi ya UTM munthu anabwera kumene kuja chifukwa cha UTM, ndipo ena achanso ife sitima aona ngakhale pa campaign nthawi imene yotili ya UTM tinangodabwa kuti awati ndi a minister awa ndi ndani uyuyu, koma lero wakakamira Kongo. Komanso akanakhala kuti a vice president aja ineyo a vice president is a personal friend wa ineyo takulira limodzi takhalira limodzi koma paja nemangonena chilungamo akalendo munali ku UTM pankhani imeneyi anthu a Malawi mwina amangodziwa zokuti kuli nduna za boma zina ndizochokera ku UTM. Nduna zake ndi ziti zimene inu mumazidziwa kuti izi ndizochokera ku UTM? Nduna imene ine ndinayionapo kuti inali yochokera ku UTM ndi Kanyasho ndi Anyalonje ndi Michael Usi nthawi imeneyo ali nduna ndi Akaliati. Ena onsewo sinimaziwa ndi Akambala, ena onsewo sanali ya UTM. Ndinangoona atakhala ya UTM. Ne mukamati anakatuluka chifukwa chokuti chipani chatuluka mmafuna ati atulukeko onse amene mwachulawa onse amene anabwera kuzera pa UTM ngakhale olo vice president uja anaene yaso unayeso atuluke tufache ndo a UTM manipesa and vice president uja nthawi yake yokuti achite build chipani cha UTM ndi inoyo asabweresi ma divisions. The moment iye ujangoenda outside the UTM line, the Michael Usi is also finished. Anaenea kuti akhale achibwerese chipani chija popeza iye uja ndi vice president. Tikati vice president. You want a Michael Usi kuti atulukepo pomwe malemu Dr. Saulo Sichilima amene anali mtsogoleri wa chipani chimene chinzimwa use mumtendere sanatuluke. So bana anatuluka analengeza kuti tatuluka. Si apa alengeza. Akanatuluka banji Chilima jo sanalengeza. Munthu amatuluka akalengeza ndi apa alengeza soma kuti tituluke ndio Usi akanatuluka twe including Michael Usi uja. Ena akumati apupuluma ku UTM kunena zokuti tatuluka kugwirizana. Inu mukuti bwa kodi iniyo kunyumba kwanu nyumba itagwa abambo wanu ndikuphinzidwa amene mujamo anthu ndikukuzani kuti nyumba yakuphinza nditeni nyumbayo inu muzikhalabemo atuluka achita bwino kutuluka panopa chifukwa akufuna anthu adziwe chilungamo kodi chinachitika ndi chani. Kodi tusachitika zija ndizo ziziswatu kwambiri ndipo anthu ena pakana leroli akumazuka osakhulupirira kuti zinachitika ena kumaona ngatiso ndi maloto zimene zinachitika ndi a UTM achita bwino koma chimene akulakwisa ndikusakhala kutuluka ngati one block atuluka ngati mzipani za UTM zitatu. Anthu ena akuti UTM ndi Chilima anali UTM mzimu wawo use mumtendere. Do you agree with this? Ndi mfaya oyi mukuona tsogolo kuti palibe tsogolo lowala la chipani cha UTM? UTM akupupuluma kwambiri chifukwa pamene Chilima watisiya muja akanakhala mwina awolomezi 8 asakupanga kanthu akupanga ma strategy yawo koma pano pamukhoza kuona kuti within 40 days ayamba kale kumaitana ati anthu kuti ati alowe mu chipani moja akanakhala kayepe kuchipinda kwawo ndikuona kuti kodi what do we do next. Ndizivomerezane nani kunena kuti UTM ija ndi Chilima chifukwa chokuti mphamvu zambiri zinaperekedwa kwa iyeyo komanso chipani cha UTM ma structures yeni ngakhale zikuti akhonza kususa atabwera pano pa UTM asusa koma alibe ma structures ine nali konko takhala tikumanena kuti build structures. UTM ndi chipani tu cha pa Facebook koma anthu amangosatira chifukwa cha munthu uja malinga mukulankhula zimenezo ndinu Boni Kalindo ndikulankhula ndipo I'm facing this camera kuti UTM ilibe ma structures anthu amasatira Chilima uja UTM ndi chipani cha pa Facebook. Lero limunati mpite olupango gona bomba mungofuza kuti tikufuna UTM ma areas simukapeza anthu amamusatira Chilima uja chifukwa cha zimene iyeyo anali koma it is not too late akanakhoza kuchichita build chipani cha koma popeza andale amaona mosiyana ndi anthu ineyo ndikananena kuti UTM akanankhulumbirira kwambiri mere Chilima ujayo chifukwa amene uja ndi game
game ndi mere chilima uja iwo aja atangoti a UTM aja agwire ntchito ndi mere chilima ujayo ndiye game koma upeza andale ndi makape amaona zosiyana ndi zimene amaona anthu amaziona zabwino akakhala kunja koma a UTM asapupulume mukuona kuti mwa mere yes. muli kuthekera ngati mene analili nawo achilima iyo nangasi iye uja mamuna wake anali malemu chilima ndipo zonse zimene amapanga chilima akuziziwa kusonza kuti zinsisi zina mere uja akuziziwa koma kupeza chifukwa chajera chajera anthu ena akuona ngati mere uja atamutenga asokoneza zinthu zawo ndikuti anthu akulandira ndalama koma mere chilima ndi game ine ndikuta kuona kusogoloko kunena kuti akhanga kuti anthu andale amafuna amakhala ndi mtima ofuna kutukula ziko lino ndiye tingoyerekeza kuti anthu asankha kukhala kuti President Arthur Peter Mutharika amusankha kukhala woyimirira chipani cha DPP ndiye ndikumutenga mere chilima ndikukhala running mate kapena ndikumutenga atupere ndikukhala running mate ndikuchita so create udindo na wamuyika mere chilima ndikukhala second vice president kapena first vice president chingachitike ticha koma anthu amaona mofoya it appears you are driving agenda ya DPP. No, I'm not driving. I'm makamba bonkhani yonena zokuti mwana wanzeru amabwerera kwawo statement imene matanthauza the fact of the matter is that UTM inachoka ku DPP ndipo ndi mmene zinthu zilili muziko muno kuti zinthu ziyende bwino UTM acha akoene abwerere kwawo koma asabwerere kwawo no asabwerere kwawo ngati iwo si UTM abwerere kwawo ngati UTM a strong block. That's why ndikunena kuti kodi UTM aja atamusankha mere chilima ndikukhala owasogolera ndikupita kumene kujako ndikusankhidwa mere chilima muno kapena ndikumutengaso atupere muluzi ujayo ndikukhalaso pamene pachapo chingachitike ndi chani komanso tiyerekeze kuti Arthur Peter Mutharika sakuyima ndikunena kuti ati ayimirire ndi atupere muluzi na pachamaso kuti atupere muluzi ndi Arthur Peter Mutharika akhala kupanga ubale eti okhala limodzi anakhalaso limodzi kuti ulendo una atakhala kuti Arthur Muja sakuyima ndi a DPP aja ndikumutenga atupere ndikumusankha mere chingachitike ndi chani koma chifukwa choti andale samaona. Do you see anyone who can take over and win the hearts of Malawians monga momwe anachitira achilima mu UTM? Amene ene ndikumuona amene angachite wini mitima ya Malawi ndi mere chilima basi inu mwagwira pa amene chilima ndi amene angawine munachezapo nawo ndikumva kuti mwina iwonso ali ndi chikhumbo chopanga nawo zinthu zandalezi amene chilima sininacheze nawo ndipo sinaziwe ngati ali ndi chikhumbo koma Malawi munomo izi mukumangolankhula ndikungolankhula kumene ndikuganizira ine ndi mmene ndimaonera Malawi amene angachite stay things there ndi mere chilima mothandizana ndi anthu aja. That is to say ngati ali ndi mtima ofuna kuwombola Malawi koma ngati ali ndi mtima wokonda makobiri ali ndi mtima wajera asamuchite koti mere chilima uja asamuchite koti ngati ali ndi mtima wokonda makobiri komanso ngati akufuna kuti chipani chawo chithe achipanga zimenezi. Dr. Michael Usitsopano ndi vice president wa dziko lino la Malawi mwayankhula nako ndi ausi chiyayireni pa mpando meneyi ndinangwa achita congratulate kuti thank you very much my mweneni because we call each other my mweneni. I congratulated him. My mweneni kutanthauza chani nzanga my mweneni kwathu ku Mulanje ku my mweneni ndi best friend so I congratulated him. Yes kunkhani zokhuza dziko munakambira nako sitinakambirane ko chifukwa chokuti tili maiko osiyana iwo aja ali kuja ine ndili kuno ndi apapa city ende kuja ndekuti kuja akukonza zopita kwaona ku Canaan ine ndi anzanga ati kupita kukasiyako ndithu inu mupita ukasiya even kupita ukasiya iwo ali kukonza zopita ku Canaan ndiye mbali imene yoyo ndesi munakumane kugwirizana kuti ayi kukasiya kumwina mutikokereko so nafe ku Canaan ine ndi Michael we don't talk politics imene ndi ma principles atu anangobwera so automatic ine ndi Michael ngati tingakambirane ndiye kuti timakambirana za drama koma nkhani ya politics that is why ndikunena kuti ndinango achita congratulate
Michael Ousi kuti akhala vice president. Ndimafuna ndibwereso kumeneko kuti munakambira nako zokhuza drama chikhalireni pa mpando umene wa vice president. Sitinakambiraneso zokhuza drama chifukwa chonena kuti mpata wokumanawo sunapezeke umenenso ndikuwukayikira chifukwa choti iwo aja ali ziko lina inenso ndili ziko lina. Munakakonda kuti mwina winiko anakakumanako ndi Manganya chisanafike chisankho chikubwerachi. Akanondo kamba kuti winiko mudakakonda anakakumana ndi Manganya. Winiko akanakumana ndi Manganya zikanakhala bwino chifukwa zangovuta kuti mwina kumalawi kuno timaona ngati drama ndi zinthu zopanda ntchito, koma drama is the biggest tool yochita develop ziko. In other countries drama mwachisanzo Zelensky president wa ku Ukraine ndi actor paliye pacha. Schwarzenegger anali actor. Komano kuno kumalawi kuaona Michael aja kupanga drama already anthu amba kunena kali kuti mwaona akupanga tu drama Michael Ousi nanga si anthu samasiyanisa tikati the drama part ndi serious business. Amune natuzulo kuchikwawa kuti mamuna andapita kumakapanga drama, koma Winiko atakumana ndi Michael Ousi for the last time or for the first time ndingasangalale kwambiri chifukwa we should not kill what is us. Mutha upanga zakupya ndithu zosangalasa. Yeah, it's not kupanga zakupya. We will just continue zimene takhala tikupanga. Yes. Sewero lomwe mudapangapo ndi Manganya lomwe mumalikumbukira kwambiri ndiliti? Manganya ndapanga naye masewero ambiri, koma ena mwa iwo amene ndimakumbukira ndili jaine ndinaswa matambula mbale. Kumpemba uko anditanamizidwa kuti Manganya wadwala, komanso Manganya uja ndikape kwambiri. Ndikape? Ama ndiputa dawa. Anabwera siku lina kuzandi namiza ine kwa nzukulu wanga kuti iye ndi mkazi. Ndinatulukira mochedwa kuti anali iye. Ndiye ndimafunafuna nitamuswa ndithu. Mutaenda naye kanthawi. Nditaenda naye kanthawi. So ena mwa iwo mama sewera amene ndi mamukumbukira nawo ndi amenewo. Tapanga zambiri ndipo we were very close kwambiri. Koma kumbali ya ndale iya wazipanga zawo ali ku Kenani ine ndikupita ku Kasero. Pali kasewero kena kake kanatuluka inu muli ku Ndende. Nthawi imene zinangochitika kuti inu akumangani nawonso awa kulumbiritsidwa mwina simunaonere nawo zina ndi zina. Panali kasewero kena kake munapangapo amayamikira anthu kuti koma Manganya uja zikumuyendera kwambiri. Kasewero kamene kumunakaonera. Iya ndikukakumbukira. Inu maoneka odabwa kuti atani. Mukakumbukira amene kaja? Ndikukakumbukira ndi madabwa chifukwa chonena kuti Manganya kubanja lathu ndi nzukulu wanga amaoneka kuti amakhala controversial, ndi munthu amene ali katchali, munthu amene ali wokuba, amene ali wopanda chilungamo. Manganya osakhala Michael Ousi. Ndi mmene ndimamva anthu aja kunena kuti ndipo ndi munthu wakuti ndi madabwa kuti akumuyamikira uyu munthu wakuti ndi katchali. Muma musiyanitsa bwanji Manganya amene mmadziwa inu ndi Michael Ousi? Michael Ousi is someone who is educated. Michael Ousi ndi munthu amene who is able to do things, wonders, and given chance Michael Ousi can bring change, meaningful change. Akusiyana ndi Manganya. Just like imeneso anthu amandionera ineyo amaona ngati boneka lindo ndikape. Mukuona mokuthekera mwa Michael Ousi kuti akhoza mwina kuyesera kuchita izo zimene achilima amachita komanso agenda imene anali nayo achilima? With good advice. Atakhala kuti ali ndi ma advisors abwino komanso yo waasatira chifukwa vuto la kuno ku Malawi umafuna wekha ukhale anachezera ndi Bon Kalindo